Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu zuifnyir deuq khawf nuisar-eu luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-euq arlawq. Iqnan dzawgeuf-eu uqdzan nga taq laer ngeur nar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu, Sanqpaq Miqyaer mirtsaqzaq-anr arnavni gaq la? Sanqpaq Miqyaer mirtsaqzaq-anr arnavni gaq-eu nga. Aqduimaf dzawgeuf kar-euq arlawq. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr aqduimaf gui-awr nae tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae. Zaqmar-anr kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu tsanr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu, Miqyaer aqduimaf-euq anr-anr gaqdui dui-eu garkawv boftaq nga arlawq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq la? Aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf aqduimaf gharduq bi oe-euq mae. Aqyawf Zaqmar tiq ghaq taef khawf aqdui-anr bi kakhof-eu laer, aqyawf Zaqmar tiq ghaq taef khawf aqdui bibuq-ir-eu laer, aqyawf Zaqmar tiq ghaq taef khawf naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae aqdui-anr bi kadov-eu laer, aqyawf Zaqmar tiq ghaq taef khawf aqdui aqyawf naeq-aer tsaqler dzoerler ni bimr-eu laer, aqyawf Zaqmar tiq ghaq taef khawf aqduimaf shiqbuir lanma nae bipuq-ir-eu laer, lafyaf khoertav bi kamr shir-eu laer bi oe dan-euq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv-aq, aqdui sharnoeq sharsawr nar siqlar-eu mae arlawq. Tiqdeuq aqnav nawr-aq, maqsharnoeq maqsharsawr haw-euq dur. Tiqdeuq aqnav nawr povduq taq-euq jawr taef-a. Tiqdeuq aqnav maqpovduq taq-euq khawf jawr taef-a arlawq. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Aqduimaf-euq tsawrhaqzaq-euq nuigaq-anr aqduimaf sharsawr kar-euq. Yawqha-euq aqyuif nyir tiq ghaq nav yaer nae binyaef-awr nae tawq-anr bae urluf gar, nawr dovlar-awq, ngaqli bi ur dan le ma laer bi ur dan-ir-eu tsawrhaq tiq ghaq nav jawr mae lor-eu nyir deuq. Ngar nawr maqmawr haw-aq arlawq. Awr, nawr aqcawq-euq zaqkhav geufluf nga lawr, nawr zaqkhav taqgeuf. Ngaqli nawq-euq dan yar zaqkhav bigeuf dan ma. Tiq ghaq nav jawr mae lor. Maqjawr-a arlawq. Tiq ghaq nav ircuf-anr gar nuiv nae shaq nga. Nawr ircuf-anr gar nuiv taq-awr shaqluf nga lawr. Ngaqli ircuf-anr bi nuiv dan la. Jawr mae lor tiq ghaq nav arlawq. Ngar lawr nawr-aq maqgaq haw-aq siq arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq gaq-eu taf-aer, aqya bymr, aqhe bymr, aqmuiq bymr, aqshaeq bymr, arlav bymr dzaeqni gaq-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu mae arlawq. Aqdui-anr gaqdui dui-eu baqdanae aqyawf arsaq saq ngae keuvni gaq-eu mae arlawq. Aqduimaf Jarlif tiqcanr par haw kar-euq. Yorhaq yawhuiq 13, Yorhaq yawhuiq 13, yawzaq tif aqgar arsaq saq gar byov boftaq nga laer ngeur nar, mirtsaq khoertav jawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq-anr aqyawf gaqluf-eu lof-aer, arsaq saq ngae keuvni gaqluf mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, ardanq bae ngae gaq-euq lof-aer, arsaq saq ngae keuvni gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Aqmeq. Tiqnan taef maqngeur-a, tiqjaw taef maqngeur-a, bala tiqsiq taef maqngeur-a, tiqkhof taef maqngeur-a, 10 khof taef maqngeur-a, 100 khof taef maqngeur-a, 1000 khof taef maqngeur-a, 11000 khof taef maqngeur-a, 10000 khof taef maqngeur-a, 100000 100000, aryar lan, arpar lan, arher lan, armuir lan, arsaev lan, aqdui-anr gaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-eu ghaq heulof-aer gaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-anr jeq-anr siqnya lar ngaejawr-aq, laqkhaq caer lar-eu mae. Awr, Miqyaer-aq ngaq-anr heunav nav-aer gaq lawr nga. Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-anr heunav nav-aer gaq lawr nga laer siqnya lar-eu ngae nan, aqduimaf laqkhaq caer lar-eu mae. Nuima sar lar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq nya lar-eu mae. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq khoerghaq-anr khoerlof gaq-eu ma, aqyuif nyir-anr gaq-eu ma laer aer-eu ghaq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq naeq-aer maqdaeq ja nya arlawq. Tiqjeq-anr nae maqdaeq ja nya arlawq. Tsawrhaqzaq yawmuiq mrnaeq laf ngae gaq khawf, yawdoer mrnaeq laf nar maqgaq nya arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui yawdoer mrluf khawf gaqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Aqmeq. Uqshoe aer-eu lof-aer tiqnan taef maqngeur, 10 nan taef maqngeur, bala tiqsiq taef maqngeur, tiqkhof taef maqngeur, 10 khof taef maqngeur, 100 khof taef maqngeur, 1000 khof taef maqngeur, 10000 khof, 100,000 khof, 1,000,000 khof taef maqngeur, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mae, arsaq saqngae keuvni gaq-eu mae. Khoernav miqtser aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer arnavni gaq-eu nga laer aqduimaf parhaw kar-euq. Maqtaeq 28-anr aqduimaf haw ma arlawq. Maqtaeq 28-anr aqduimaf haw nae dzawgeuf kar-euq. Maqtaeq 28 yawzaq 20, arsaq saqgar jawr boftaq nga. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-euq nga. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, mirtsaq li ngae keuvni aqdui-anr gaq-euq mae. Tormar-aer iqnan Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui baqdanae, zaqmar tiq ghaq taef khawf bi oe-euq-aq, aqdui-anr arsaq saqngae keuvni gaq-eu uqtaf, mirtsaq li ngae keuvni aqdui-anr gaq-eu nga laer iqnan siqduq lar-euq ngamar-iq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer aqduimaf jawrlar kar-euq laer, iqnan muiqdui dui-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, heulof-aer janoeq jador lafkhoer ghaq bif jeq pyeuf ma. Yawqha nar-eu khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.